Tin Deic Douh 29. Yaakopv mingh taux Laa^mbaan nyei biauv. Yaakopv aengx gan jienv jauv mingh taux dong bung mienh nyei deic-bung. Yiem wuov ninh buatc norm wuom-kuotv yiem lomc-huaang gu'nyuoz. Maaih buo guanh ba'gi yungh bueix jienv wuom-kuotv ga'hlen, weic zuqc goux yungh nyei mienh zaangh naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom bun yungh hopv. Buang jienv wuom-kuotv wuov kuaaiv la'bieiv yaac hlo nyei. Zuov guanh guanh ba'gi yungh taux nzoih, mangc yungh nyei mienh ziouc nzien nqoi la'bieiv, zaangh wuom daaih bun yungh hopv. Hopv liuz, ninh mbuo aengx zorqv wuov kuaaiv la'bieiv gomv jienv wuom-kuotv. Yaakopv naaic gaax goux yungh nyei mienh, Gorx-youz aac, meih mbuo yiem haaix daaih? Ninh mbuo dau, Yie mbuo yiem Haalaan Zingh daaih. Ninh aengx naaic gaax, Meih mbuo hiuv duqv Naa^ho nyei fun, Laa^mbaan, nyei fai? Ninh mbuo dau, Hiuv nyei oc. Yaakopv aengx naaic gaax, Ninh longx nyei saah? Ninh mbuo dau, Ninh longx nyei. Wuov ni, ninh nyei sieqv, Laasen, dorh jienv Laa^mbaan nyei ba'gi yungh daaih aqv loh. Yaakopv naaic gaax ninh mbuo, Ih zanc mba'hnoi corc hlang nyei, maiv gaengh taux ziangh hoc horngh yungh nzuonx. Meih mbuo weic haaix diuc maiv zaangh wuom bun ba'gi yungh hopv aengx bungx ninh mbuo mingh nyanc miev? Ninh mbuo dau, Yie mbuo maiv haih hnangv naaic zoux. Yie mbuo oix zuqc zuov guanh guanh ba'gi yungh daaih nzoih cingx nzien nqoi la'bieiv zaangh wuom bun yungh hopv. Yaakopv caux naaiv deix mienh corc gorngv jienv waac wuov zanc, Laasen yaac horngh jienv ninh nyei die nyei ba'gi yungh taux daaih, weic zuqc ninh goux naaiv deix yungh. Yaakopv buatc ninh nyei maa nyei gorx, Laa^mbaan, nyei sieqv, Laasen, horngh jienv Laa^mbaan nyei ba'gi yungh. Ninh ziouc mingh wuov wuom-kuotv nzien nqoi la'bieiv zaangh wuom bun ninh nyei domh nauz nyei yungh hopv. Zaangh liuz wuom, Yaakopv zom Laasen nyei hmien a'hneiv gau, siangx nyiemv nyei. Ninh yaac mbuox Laasen, Yie zoux meih nyei die nyei cien-ceqv, se zoux Le^mbe^kaa nyei dorn. Laasen ziouc tiux nzuonx mingh mbuox ninh nyei die. Laa^mbaan yietv haiz gorngv ninh nyei muoc nyei dorn, Yaakopv, daaih, ninh ziouc tiux jienv mingh zipv, qam jienv zom, yaac dorh jienv nzuonx biauv mi'aqv. Yaakopv gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc bun Laa^mbaan muangx. Laa^mbaan ziouc gorngv, Meih za'gengh caux yie juangc nziaamv-fei nyei mienh. Yaakopv caux Laa^mbaan yiem yietc hlaax nyieqc. Yaakopv tengx Laa^mbaan zoux laangh. Laa^mbaan gorngv mbuox Yaakopv, Meih maiv dungx hnamv laaix zoux cien-ceqv muoz-doic oix zuqc baeqc baeqc tengx yie zoux gong. Meih oix longc gong-zinh mbu'ziex gunv mbuox yie. Laa^mbaan maaih i dauh sieqv. Sieqv hlo heuc Le^aa, sieqv faix heuc Laasen. Le^aa nyei m'zing maiv nangc njang. Laasen aeqv, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Yaakopv hnamv haic Laasen, ziouc gorngv mbuox Laa^mbaan, Se gorngv domh nauz laengz bun meih nyei sieqv faix, Laasen, yie nor, yie laengz tengx meih zoux siec hnyangx gong. Laa^mbaan gorngv, Bungx bun meih se gauh longx bungx bun ganh dauh. Hnangv naaic, gunv caux yie yiem aqv. Yaakopv tengx ninh nyei domh nauz zoux siec hnyangx gong weic bietv Laasen. Ninh hnamv haic Laasen ziouc haiz hnangv i ziex hnoi hnangv. Yaakopv gorngv mbuox Laa^mbaan, Ziangh hoc buangv aqv. Tov bun yie nyei auv yie, weic bun yie duqv bieqc mingh caux ninh bueix. Laa^mbaan ziouc mbenc cing-jaa hnaangx. cingv wuov norm dorngx nyei zuangx mienh daaih. Mv baac wuov muonz Laa^mbaan fungx ninh nyei sieqv, Le^aa, mingh bun Yaakopv. Yaakopv yaac caux ninh bueix. Laa^mbaan aengx bun dauh ninh nyei nouh beiz, mbuox heuc Sinx^baa, zoux Le^aa nyei nouh beiz. Taux lungh njang, Yaakopv zieqv duqv se Le^aa, ziouc mingh doix Laa^mbaan gorngv, Meih weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun yie? Yie tengx meih zoux gong bietv Laasen maiv zeiz? Meih weic haaix diuc pienx yie? Laa^mbaan dau, Ziux yie mbuo yiem naaiv maiv maaih leiz bun siec-faix dorng jaa ndaangc siec-hlo. Meih oix zuqc zuov naaiv norm siec hnoi nyei yinh jiex liuz, yie aengx bun siec-faix meih longc. Mv baac meih oix zuqc aengx tengx yie zoux siec hnyangx laangh. Yaakopv yaac laengz aqv. Zuov naaiv norm cing-jaa yinh nyei siec hnoi jiex liuz, Laa^mbaan bun ninh nyei siec-faix Yaakopv zoux auv. Laa^mbaan aengx bun dauh ninh nyei nouh beiz, mbuox heuc Mbin^haa, zoux Laasen nyei nouh beiz. Yaakopv ziouc duqv longc Laasen zoux auv yaac hnamv Laasen gauh camv Le^aa. Ninh aengx tengx Laa^mbaan zoux siec hnyangx laangh. Yaakopv nyei fu'jueiv. Ziouv buatc Yaakopv maiv hnamv Le^aa ziouc bun ninh haih maaiz gu'nguaaz. Laasen aeqv, maiv haih maaih. Le^aa ziouc maaih jienv sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Se weic zuqc Ziouv buatc yie nyei kouv naanc. Ih zanc nziex yie nyei nqox oix hnamv yie mv bei. Ninh ziouc cuotv wuov dauh dorn nyei mbuox heuc Lu^mben. Le^aa aengx maaih jienv sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Ziouv bun yie aengx duqv naaiv dauh dorn weic zuqc ninh muangx haiz yie nyei nqox maiv hnamv yie. Le^aa ziouc cuotv naaiv dauh dorn nyei mbuox heuc Si^me^on. Le^aa aengx maaih nzunc sin, aengx yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Yie yungz duqv buo dauh dorn. Yie nyei nqox za'gengh oix hnamv yie. Ninh aengx tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Lewi. Ninh aengx maaih jienv sin, aengx yungz duqv dauh dorn. Ninh gorngv, Naaiv nzunc yie oix ceng Ziouv. Ninh cuotv mbuox heuc Yu^ndaa. Ninh duqv liuz naaiv dauh dorn ziouc maiv yungz aqv.